gwobr latri, dwi'n clywed bod yn neis adeg yma'r flwyddyn. O, mae yna lot o waith yn fama, Magi Ann. Na, dydy'r gwobr ddim wedi newid, Magi Ann o gwbl. Magi Ann, mae gen i Stephen Parry ar line 1 eisiau ti'n mynd ar sws, mae gen i pobl cwm ar line 2 eisiau ti'n deud cameo, a mae Cerys Matthews yn dweud wedi cael yn ôl at ti, ti'n mynd i'r parti yma ta beth. Helo?